Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүө киһинэн Саха сирин олохтоохторо Саха радиотыгар тыыннаах дорҕоон үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эфири ыытыахтара Марина Пермякова уонна Иван Тарасов, звукорежиссербут Михаил Эверстов. Баян барахсан саха дьонугар ураты миэстэни ылбыт этэргэ дылы дьиҥ-чахчы народнай инструмент буолар. Кини эйээрэр тыалыһыттан, кини долгутар доҕуһуолуттан ханыктаах даҕаны саха сүрэҕэ эппэ үөрэр, долгуйар. Бүгүн тыыннаах дорҕоон биэриигэ баян дьоро киэһэтэ. Бүгүн биһиэхэ студиятыгар ыалдьыттыыллар үс музыкант Саха Республикатын культуратын туйгуннара Раиса Крылова уонна кини үөрэнээччилэрэ Афанасий Татаринов, Иннокентий Готовцев. Күндү сээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, төлөпүөннэрбит 32 00 616 32 11 66 уонна WhatsApp-ка нүмербит 8914 2 75 88 биэһэн. Дьэ, истибиккэ курдук бу бүгүн биһиэхэ ааттаах-суоллаах музыканнар кэлэн олороллор. Оттон биир-биир өссө сиһилии билсиһиэхпит, кэпсэтиэхпит аныыбыт. Бүһи студиябытыгар оттон сылы быһа манна оонньообут тыыннаах дорҕоон музыкана Иннокентий Готовцев баар. Оннуттан Раиса Николаевна Крылованы үгүстүк эһиги сыанаҕа көрөр буолуохтааххыт. Кини биһиги бу саха норуотун тапталлаах ырыаһыттарыгар, биллэр-көстөр ырыаһыттарга үгүстүк доҕуһуоллаан тахсан бу байааҥҥа оонньуур. Оттон Афанасий Татаринов туһунан биһиги өссө эмиэ үчүгдүк сиһилии билиэхпит дии саныыбын. Кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ үтүө киэһэнэн. Үтүө Дьэ курдук эфирбитин саҕалыахайын биһиги тыыннаах дорҕооммут сүрүн инструмена буолар оттон уже үһүс сезон диэхайын булла дии. Гитара, баян, фортепиано доҕуһуолунан ырыаһыттар кэлин ыллылар туойаллар ол иһин бүгүҥҥү анал биэриибит саха норуота сүрүн инструменыгар баяҥҥа аныыбыт. Баяны дьэ аан бастаан хаһан дьэ хайдах эһи көрбүккүтүй, хаһан илигитигэр ылбыккытый бу туһунан кэпсэтииттэн хаалыахайын. Раиса Николаевна ииттэн бастаан ыйытар бу полудьаан бастаан баян тыаһынан хаһан истибиккин уонна инструмены дьэ илиигэр тутан бу хаһан оонньоон көрбүккүнүй? Хайдах этэй? Мин аан бастаан баяны буолбатах, гармошканы урут гармошканы хайдах буолар этэ. Ону буоллаҕына аймахпыт Хочоонов Бааска диэн киһи биһиэ кэлэр этэ. Уонна кини наһаа үчүгэй хормуоскалаах этэ. Урукку хормуоскалар буоллаҕына ойуу-бичик бөҕөлөр. Онно онно наһаа үчүгэйдик таһырдьа таһырдьа оһохтоох этибит ол аттыгар олорон эрэ наһаа үчүгэйдик оонньуур этэ. Ону биһи кыра оҕолор буоллахпыт дии. Наһаа ымсыырабыт. Ону буолла кини олох тыыттарбат уонна дьиэ киллэрдэҕинэ олох үөһэ тиийбэ сирбит ууран биэрэр этибит. Ол иһин биһи буоллаҕына Ини туохтуур этибит ол көрдөрбөтүн туттарбатын иһин рогатканан тыалыыр этибит. Онно иһин биир наһаа ымсыырар этибит. Ото ол оннук ол кыра эрдэхпитинэ этэ. Онтон буоллаҕына оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына музыкальнай школа баар этэ Ытык Күөлгэ. Онно дополнительный набор диэн буолбута. Онно саас чалбах таххыбытын кэннэ бараммыт мин, конечно, бастаан фортепиано диэн барбытым. Тоҕо диэтэххэ, наһаа үчүгэй кыргыттар музыкальнай паапка тута-тута били фортепиано оонньууллар этэ. Ол үксүн даже ол паапкаларыгар ордук ымсыырар этим. Онно ол тиийэн туттарса тиийбиппитигэр, оо, эһи олох оттон улаатан хаалбыккыт фортепиано кыайан уже ылбаппыт диэтилэр. Онно былаана чэ байааҥҥа диэн буолла. Маннык тоҥсуйан көрдүлэр, ыллатан көрдүлэр, оттон маннык сулух бирибиэркэлээтилэр. Ону буоллаҕына ол паапканы тутаарыбын мин ол байааҥҥа киирбитим. Оччоно оскуолаҕа дьаҥан ол музыкальный школа. Диэн ол 63 сыллаахха. Онтон бу олоххун байааны кытта хайдах ибээстээбиккиний, ити музыкальный училищейын хайдах кэлбиккиний? Онтон буоллаҕына оттон ол учууталларбыт наар уларыйа сылдьаллар этэ аан бастакы учууталым нуучча этэ онон нууччалыы кыайан хаҥарбаккабыт оттон наһаа үчүгэй чүөч этэ олох наһаа үчүгэйдик мөхпөккө эппэккэ оннук үөрэтэн баран биир сыл буолан баран хаалбыта онтон бэйэбиттиэр били самодеятельнай туох да талааннаах Андрей Андреевич Андросов үлэлээбитэ киниэхэ үөрэммитим. Онтон буоллаҕына эмиэ кини баран хаалбыта. Онтон Саватеева Анна Михайловна диэн дьигинэн бэйэтэ дирижер хоровик, ону учуутал буолан быһыытынан киниэхэ үөрэммитим. Кини буоллаҕына бэйэтэ оонньообот гынан маннык бэрэбиэркэлиир буоллаҕа дии. Дьэ онтон дьиҥнээх кэнники үөрэппит учууталым Петр Иванов кэлбитэ. Вот. Ол кини буоллаҕына икки сыл ол төрдүс бэһис кылааска үөрэтэн такайан наһаа улахан программаны биэрбит этэ. Бэһис кылааһы бүтэрэрбэр кини төрдүс училище төрдүс курсун программатын биэрэн ыыппыт. Онно кэлэн ол музыкальное училище киирбитим. 69 сыллаахха. Оскуола кэнниттэн тута. Оскуола кэнниттэн тута. Аха. Онтон бүтэрэн бараҥҥын аны преподавателлии хааллыҥ. Ох, онтон бүтэрэн баран аны халгыы ол хаҕана культура министерствота олох онтон бу үчүгэй үөрэнэр оҕолору адьас салгыы үөрэниэхтээхтэр диэн онно салгыы үөрэххэ ыытар этэ. Инньэ гынан ол бараммын Владивостокка онно өссө биэс сыл үөрэммитим. Онтон кэлэн баран училищеҕа хара кэлиэхпиттэн онно биир трудовойбар биир эрэ хоруктаахпын ол музыкальное училище диэн. Күн бүгүнү диэн үлэлиһич. Баян кылааһыгар. Баян кылааһыгар. Онтон дьэ билигин бу уолаттарбытыгар киириэххэ. Эн үөрэппит оҕолоруҥ, үөрэнээччилэрин, студеннарын буолаллар. Афанасий ханна бааргыный? Аатта мин Нам Намҥа баарбын. Бэйэм онно олоробун, солоҥсуйуом. Оттон баян өттүгэр эттэххэ, мин оттон дьигинэн Нам Хатырык нэһилиэгэр онно улааппытым. Онно музыкальная школа баар. Онно наһаа үчүгэй оттон учууталлар бааллар этэ, осунун үчүгэй маннык преподавателлэр. Атласов Николай Николаевич диэн бэрт биһиги оттон улууспутугар буолбатаҕа буолуо, республикада биллэр Эмиэ музыкальнай оскуола улаат Музыкальная школа үөрэммитим мин. Оттон онно биэс кылаастаах кыра дьомун эрдэ бүтэрбитим уонна байаамын этэргэ умна билэр. Алтыс кылааска бүтэрбитим музыкальная школаны. Ол кэнниттэн Ол кэнниттэн антон түөрт сыл оттоннук оонньооботох буолан дии. Онтон били үөрэххэ киирии кэмигэр дьэ толкуйга түһэн бэрэ бу музыкальный инструмены хайыахха дуу, халгыахха дуу диэн эмиэ хаалыттан тыкырдык дьарыктана түһэн бараммын бу музыкальный поступайдаабытым. Онно Лариса Николаевна түбэспитим, биһиэхэ биллэн турар олох махталбыт улахан биллэн турар Лариса Николаевнаҕа биһигиттэн уолсанан ыарахан оҕустук ыарахан отдьон булуохтаах биир киэсэ Ити хас сыллаахха этэй? Мен Кешати хас сыллаахха киирдик? 85 86 да. 85-ке. Кини уһалдаттан кэлэр, мин Намтан кэлэбин. Оны тону биир олохтоохха киирэн бу уолу бастаан көрсөбүн эмиэ туспа саллыбытым. Онно училище урукку эти билигин тюз турар здание итиннэ общага этэ. Онно фортепиано биир баата, онно киирэн ара киирбитим. Биир уол олох манна фортепиано оонньуу олорор. Билистэхпит дии. Чэр оттон үөрэхтээх бу тэҥҥэ оттон оонньообутаххыт ыраатта буолуо дии бииргэ. Ыраатан буолла. Билигин биэхэ биир эмэтэ композицияны оонньоон иһитиннэрээрин эрэ ол иннинэ истээччибит холбоһор биэхэ. Алло, истэбит. Үтүө киэһэнэ. Үтүө киэһэнэн. Уйбан Уйбанович Тарасовка тиийдиэн. Дьэрэ диэн. Бэстээхэй ырыаһытын баһаас билэн турабын. Ол иһин кырнаах доҕооҥҥо ыллаан иһитиннэрбэккин эһиэ баҕаластаабыам. Яллыппыт. Примерно булуосаты ылаан кэлбитин дии баһаас. Махтал. Сөп, бүгүҥҥү биэриибит геройа Иван Тарасов буолбатах кини ыытааччы. Атын дьэрэ билигин истиэхэйиҥ баян биһиги дорҕоонун. Атта биһи билин бу манна та кэлээт даҕаны кыратык этэргэллы Тугун Экспромтом. Экспромтом да. Баян тыаһын иһиттибит. Боттон көрдөхпүтүнэ үһүөн үс араас баяны тутан олороот ди. Бу инструменнаргыт туһунан дьэ кэпсээҥ эрэ. Бу манта халыахайым буолла. Бу олохоттон Алисикович баты кэпсиэҕэ. Отто бу бэйэтэ педагог кини бэйэтин баяна. Онон сүдү кэпсиэх бу сэрии хаҕанааҕы олох сэрии хаҕаттан биллэн турар көрөргө бу киинэлэргэ да маннык курдук баяны көрдөрүтэ билигин көрдөххө Былыргы да. Сэрии хаҕана оонньуур баяннар олох былыргы Тэрисникан ону сиилии. Бу буоллаҕына ол Афоня тутан олорор баяна олох былыргы сэрии хаҕанааҕы, даже сэрии сылын иннинээҕи баян буолар. Ону буоллаҕына урут хаачыстыбата үчүгэй эбэт буолан баччааҥҥа диэри олох бу өрөмүөннэмэккэ таҕайаабакка даҕаны оонньуу сылдьар. Билиҥҥи баяннар буоллаҕына түргэн баҕайытык бары алдьана хаалаллар. Бу буоллаҕына Тульскай баян. Онтон бу мин тутан олорор баяным буоллаҕына маастар оҥорбут баяна индивидуальнай. Кини буоллаҕына иһи барыта туохтан турар, алтантан турар. Ол иһин ол сууга качестволаах буолар. Бу бу баян эмиэ олох эргэ. Көстөр Биэһини сыллар иннинээҕи. Оттон мин бэйэбиттэн быдан аҕа диэбит курдук. Уонна эмиэ улаханнык өрөмүөннэммэт бу миэхэ гинэ, конечно, туохтуур эргэлэрин эргэлэр, мөлтүүр. Бу кнопкалара барыта перламутрдар. Ол перламутрдара бу аалыллан даже чарааһаан хаалбыттар. Ол оннук элбэхтик оонньоммут буолла дии. Урут баян наһаа элбэхтик туттуллар буолар этэ, дьон наһаа сөбүлүүр этэ. Иннигинэн бу элбэх илиигэ сылдьыы буолуохтаах, мин ону билбэппин, мин кэнники дьонтон атласпытым. Онтон дьэ бу Иннокентий бэйэтэ кэпсиэҕэ бу хаҥа үйэ баяна. Олох атыннык көстөр. Бу буоллаҕына туох цифровой баян электроннай. То бу дьигинэн аккордеон буоллаа дии. Кнопочный аккордеон. Кнопкалаан иһин биһи холобура баян диэн ааттыыбыт. Конечно, бу дьиннээх баянтан арый атын буоллаа дии кэм туох Атын звуктары уган биэриэн сөп дии. Манна араас Кыаҕа кыаҕа туга атын быдан кадыры киэҥ да. Аты кыаҕа үчүгэй гынан баран син биир бу боростуой баянга тугунан тиийбэтэ буолуо. Дууһатынан диэххэ. Хин бир хадере. Халгын буоллаа дии кэм тыынар, ол тыыммат. Хотя манна имитация бу холуура баар дии. Били кыччыыр улаатар диэби курдук туоххунан миэххин күүскэ таттаххына. Баянын биһиги билигин бу кэнники кэмҥэ ырыаҕа ти уопсайынан доҕуһуол быһыытынан инструмент быһыытынан билэбит. Билигин биһиэхэ ырыаһыт киириэҕэ уонна дьэ баян доҕуһуолунан ыллаан иһитинэриэҕэ. Онон билигин биһиги студиябытыгар көрсөбүт. Көрсүөххэйин. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сурун Омоллоон аатынан операнна балет государственный театрын солиһа Александр Емельянов. Бэрэ. Өтө киһинэн. Ханнык ырыаны толороҕун? Сахам сирин дьонугар сахалыы ырыабын бэлэх уунабын. Семен Данилов тылларыгар Виталий Андросов музыкатыгар маҥнайгы хаар. Дьара, кыһыммыт кэлэн эрэр. Сыйлар сырдыктар, чараннар нағыллар, Андай сүттер кыз таң таңына, Сүттер кыз кәрете кырпаға соқырас, Сүттер кыз кәрете сарнамының күте. Мин солганады батайын не болабын, Мыраны бихабын чарлатақсабын, Тулуктар солларын. Ньуругар суолбутун уруогун Чугдара тойоҕун чопчара ыллаҕын Саҥа хаар ньуругар суолбутун уруогун Браво! Махтал болуохтун. Александр махтал. Бүгүн биһиэхэ кэлэн кыттыыны ылбыккар улаханнык махтанабыт, эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Наһаа үчүгэй иһиттибит. Оттон бу баян тыыннаах ырыа ити гитара дуу, компьютер дуу доҕуһуолунан оҥоһуллубут ырыаттан олох атын тыыннаах чахчы. Марина Мимосана саха ырыата баянынан доҕуһуолунан хатаан ыллыыр ырыаһыт кэлин ыллыыра киһи истэргэ даҕаны, көрөргө даҕаны наһаа үчүгэй дии. Саха норуотун таһаарбыт инструмент дигинэн бу баар, һэ? Потому что урукку народная заслуженный артистарбыт бары биллэн туран хаха дьонноругар биһиэхэ хахаларга бу баян народный инструмент курдук эбит. Бу кэлэ ханаата атын омуктарга холоотоххо именно бу хахалар тыаҕа билин бардаха бары баян тыһын суохтааннар этэллэр ди хайа бу баяммыт тоҕо хуоҕой диэн холор миин баянист курдук хин билэллэр буллар көрөллөр ону баяммыт ханна баар диэн буолар ыйытааччылар. Оттон бу урут сир ахсын баянистар оло били ытыс үрдүөр сылдьаллар дии. Хас нэһилиэк ахсын тыа Первый парень села баянист буолар. Первый парень в деревне. Ол айын олорто киирбиттэр Первый буолар. Бастакы буолаарлар диye. Ото баяҥҥа оонньуурга анал туом ирдэбил бар да, Раиса Николаевна. Туора били тарбаҕын уһун буолуохтаах, тутуох тути били кнопкаларгытын бу баян тимэхтэн де тарбахтарга сүргэлииллэр аҕай ди. Оттон ол наһаа оннук наһаа уһун тарбах иин диэн көрдөнүллүбэт, онтон сорох дьоҥҥо кырдьык ылгынчы кыйалар наһаа кылгас буолар. Ол кырдьык мэһэйдиэн сөп, но онтуката да суох олору киһи баҕа тугу баҕарар кыайар диэбит курдук. Кими баҕарар үөрдиэххэ сөп баҕалаах Кими баҕарар баҕалааҕы үөрэтиэххэ сөп. Ону буоллаҕына ити билигин наһаа кыра оҕолору ылаллар. Мин санаабар буоллаҕына ити кыратык сыыһа. Кинилэр буоллаҕына холобура бэһис-алтыс кылааска уже бүтэрэн биһэллэр, биэс сыл үөрэнэннэр. Уонна оскуоланы бүтэриэхтэр диэри ким умнар умнар, ким уже быраҕар быраҕар. Очоҕун эрэ баянист оҥорух бар бу хас класс Бэһис класстан киирэн надо. Ровно оскуоланы Мен холобура ол бүтэрэригэр сэттис класска бардаҕым дии. Ону син биир ситэн наоборот үчүгэй Сөп, буоллаҕа. оттон биһиги бу баяҥҥа үөрэнии албастарын туһунан өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Үтүө киһи Сөтөгүл тыына дорхооҥҥо баян дьоро киэһэтэ салҕанан бара турар. Күндү истээччилэрбит билигин биһиги студиябытыгар өссө иккис толорооччу киирдэ. Опера уонна балет государственнай театрын артыыһа Екатерина Захарова. Билигин биһиги дьэ эмиэ ырыа истэбит баян доҕуһуонунан. Ханнык ырыаны толороҕунуй? Сардаана Так, Сардаана. Ыллыбыт. Баяным хоп. Билэҕин кыыс курдук кэрэҕин, Сардана сандарар сибэккин. Браво! Екатерина Захарова толоруутугар, Иван Федосеев Доосо тылыгар, Денис Данилов мелодиятыгар Сардана диэн ырыаны иһиттибит. Екатерина улахан махтал боллун. Күндү истээччилэрбит бу сибилигин быһа эфиргэ Саха радиотыгар буола турар уонна сибилигин аҕай биһи ырыаны иһиттибит. Оттон бу ырыаһыкка доҕуһуоллуур диэн хайдаҕай баянист ырыаһыты батыһыахтаах дуо эбэтэр ырыаһыт баяны батыһыахтаах дуо? Биллэн турар, баянист ырыаһыты батыһыахтаах. Вроде тыыннаах дорҕоон диэн фонограмма холобура халыыпка киирэн хаалаллар. Онно ханна да уһаппаккын, ханна даҕаны туора-маары хаампаккын диэбит курдук буолла дии. Онтон тыыннаах дорҕооҥҥо баар ханна эрэ уһатыы, баар ханна эрэ бытаардыы, ханна эрэ түргэтии. Ол иһин буоллаҕына бу доҕуһуоллааччы олох кинини барытын иккирэтэн тутан олох өйдөһүөхтээх уонна ырыаһыт кинини истэ сатыахтаах. Именно доҕуһуллааччы истиэхтээх. Олох истэн хайдах барарын диэ. Бу ырыга баҕар атыннык ааспыттааҕар ыллыа бэлэмнэммиккэ курдук буолуо Оннук аха темпата да уларыйыан син, ханна эрэ фермата фермата диэн били уһуннук холобура бииргэ бытаардан тутан уһатан биэриэн син. Ону барытын доҕуһуллааччы өйдүөхтээх уонна оннук же оонньуктаах буоллаати. Оттон доҕуһуллааччыттан олус диэн тутулуктаах ити баян тыаһа уонна эмиэ уратылардаах буолаах дии. Бу эһиги баяннаргыт даҕаны эмиэ тыастара даҕаны ураты. Онуттан толорооччуга били чуолаан ханнык эрэ ырыаһыкка биир баянынан, оттон атын ырыаһыкка атын баянынан доҕуһуллуугун дуу эбэтэр араас иһин биир буолар дуу? Оттон ханнык баян баарынан доҕуһуллуур буоллаан дии. Дигинэн ол баяныттан буолбакка хайдах оонньуургуттан тутулуктаах буоллаа дии. Холобура бу Афанасий бу туох баҕайы былыргы баҕайы боростуой баҕайы баяҥҥа оонньуулароттон Иннокентий буоллаҕына олох бу современный элбэх кыахтаах, тембрдаах, тембральная краскалаах туохха оонньуулар конечно араастаах буоллаа диэн. Ол ырыаһыт аайы хас да баяны илдьибэккин даҕаны оннуттан оннук буоллаа дии. Аны Баянынан оонньооччу музыкант оҥоһуттан эмиэ тутулуктаах дииллэр. Ону холобура нууччалыы оонньуур, хахалыы оонньуур диэн холобура хатта киһи быһаарарый уонна Стиль диэн аха аха сахалыы оонньоотубут дииллэр дьоһорох музыканнар. Стиль диэн инник баар. Холобура биһи оҕолору үөрэтэрбитигэр хаха оҕолоро хахалыыны быдан түргэнник ылыналлар, үчүгэйдик оонньууллар. Оттон нууччалар сахалыыга эмиэ боростуой да баҕайы кэлэн иҥнэн хаалаллар. Биэхэ истээччилэрбит эрийэн кэлэллэр. Алло. Алло. Дорооболору. Дорооболорун. Истэбит. Быһалыы бииргэ тиийдим да. Наһаа кэллигит. Омук тиийдим ээ. Э, дорообо Виктор. Аха. Дуоллар, толконнор. Аҕыйах тыл этээри гынабы. Бу баян туһуна. Баян ханта кэлбитин билэҕит Хайта үөскэппитин оны этээрин. Та историяны оттон Германияҕа оҥоһуллубут диэн бастагы. Оо. Ол ону ити радионан үгүс киһи баҕар билбэтэ буолуо диэн этээри гыммытым. Киһи хомус хомуспуттан үөскээбит эбит ити. Хомуспутуттан. Хомус хомустан айыллыбыт бая. Бастаан Германияҕа туохха айаллар? Хомустан ити уоһунан үрэр гармонь диэн барбыттар. Гармонь айбыттар. Ону баяны алдьатан көрдөххө оҕо сылдьан тимирдэрин ыстахха онно пластинкалар баар буолаллар. Хомус тылын курдук. Ол онтон биһи хомуспут айыллыбыт диэн этээри гыммыт. Сөп наһаа интриһинэй информацияны эттиҥ дьэ. Ол үрэр гармонтан онтон хормуоска оҥорбуттар, онтон 1830 сыллаахха биирдэ манна бу Арассыыйаҕа кэлэн дьэ нууччалар инструменнара буолан баран онтон биһиэхэ кэлэн ити хомуспут эргийэн кэлбит ити. Бэйэни хомуспуттан үөскээбит. Махтал боллун биһиэхэ кыттыспыккар, кэпсээбиккэр. Оттон баян ардьанар кээһэнэр түгэннэрэ бааллар да? Баар бөҕө буоллаа дии. Аха. Туохтан оннук буолар бу? Температурный режимтэн да буолуон син, холобура сиигириэн син, кини бэйэ бэйэтэ маннык туохтаах буоллаа дии. Хатан хаалыан син, аһаалаах сиргэ турдаана хатан хаалар. Онтон сииктээх иргэ баата бу куоластара баата расстройство буолан хаалаллар. Иннигинэн буоллаҕына бу баяны өрөмүөннүүр киһи наһаа наада. Ону буллаҕына бу биһиэхэ саха сиригэр олох аҕыйахтар. Бааллар. Бааллар, аха, ну хаамай үчүгэйдэр мин бииргэ үөрэммит биир курска үөрэммиппит Никитин Демьян Дмитриевич диэн. Кини ханнык баҕарар байааны, ханнык баҕарар улаханнык талдьаммыт буоллаҕына олох барытын сабыччаа курдук оҥорон таһаарар. Баян сыаната оттон орто сыаната төһөнүй? Баян билигин оттон орто сыаната диэн олох суох курдук уйаары-кэйээри суох бара турар. Ол баян хайдаҕыттан тутулуктаах. Мөлүйүөнтэн тахха хаамыы үчүгэй баян. Үчүгэй баян уже мөлүйүөнтэн тахха, онтон бу олох боростуой кыра оскуола оҕотун киэннэрэ 34 тыһыынча буолан тураллар. Отуттан саҕалаан мөлүйүөҥҥэ тиийэр. Сыана эбитчи. Ол иһин сыаналааҕын иһин баар билигин наһаа тыласпаттара эбэтэр хайаабаттар буолуо. Онтон онтон тутуллубаттар. Холобура билин даҕаны байааҥҥа оонньуон баҕалаах оҕолор бааллар, онтон биһи наһаа үөрэбит. Ону мин биир холобура аҕалыахпын баҕарабын. Миэхэ эмиэ үөрэппит оҕом туохха Тааттаҕа наһаа үчүгэйдик тахсыылаахтык үлэлии сылдьар. Павлов Александр Иванович диэн. Кини манна конкурстарга наар оҕолору аҕалар. Аҕалан баан хайаан даҕаны туох баар улахан бастакы миэстэни ылан барар. Аны буоллаҕына былырыын икки конкурска кини үөрэппит оҕото Давыдов Костя диэн уол гран-прини ылбыта. Ол буоллаҕына баянистар ортолоро буолбакка, барыта народный инструменнар. Онно домра, балалайка, гитара, барыта киирсэллэр, аккордеон, баян. Онно кини гран-прини ылбыта. Ол оҕо буоллаҕына Ытык Күөлгэ үөрэнэр. Ону буоллаҕына бастаан ол кэлэригэр Победа диэн биир көстөөх сиргэ олорор оҕо. Ону ол наһаа байааҥҥа оонньуон баҕаран, дьонноро кинини ол Победа курдук ыраах эртэн ол Ытык Күөлгэ оскуолаҕа таспыттара. Билиим буоллаҕына уже туохтаан где снимайдан Ытык Күөлгэ олорон үөрэнэр. Дьэрэ, биһиэхэ истээччилэрбит эссэрийэн кэлэллэр. Алло. Алло, алло, истэбит аха. Алло, Ньурбаттан хаҥардым, Эрдикейлина. Дьэрэ кытаат ыйытыгын биэрэ оҕус, аха. Үөрэппит оҕолор мэлбэхтэр. Чэрэ, туох диибин? Улахан баянист да суох, гармонист вообще суох буолла, баянист олох суох буолла, дьэ, ыччаты баянынан, музыканан иитиэххэ диэн айдаан бөҕө буоллулар да билигин уурааҕынан. Бырабытаство даҕаны, үөһэ алайааччылар даҕаны, Онон буоллаҕына дьэ баянист курсун хаатар ычытыыннаах аҕыйах киһи баар буолуо аһыаххыт дуо диэн ыйытабын. Сөп, наһаа үчүгэй ыйытыы. Билин биһи иккис ыйытыыны иккис ыйытыыны ылан бараммын маннык ыалдьыттарбыт хоруйдарын истиэхпит. Алло, истэбит. Алло, истэбит. Алло. Истэбит, истэбит. Кэллигит. Үтө киэһэллэр. Аха, үтө киэһэ. Ити билигин инники кэпсээбиккитин өссө ый баян или мундир киһи бар диэтигит Мин буоллаҕына дьон туттубут баянын билигин алдьанан эргэрин хаалбыт ону билигин муннукуохпун баҕарабын. Бүтэ буоллар. Телефоҥҥутун хаалларын нөмөрүнэ туох. Телефоҥҥун инньэ режиссерга этиэххин сөп. Этиэхпит. Дьарык киэриттэр. Билигин ти ити нэһилиэктэргэ гин диэнтер Ньурбаттан эрийбит истээччибит баянист, гармонист суох диэн Музыкальный школа үөрэтиэххитин сөп дуо диэн. Итинник боппуруостаах кэлээччи биһиэхэ наһаа элбэх. Ону буоллаҕына ити үчүгэй баҕайы билин проект буолла музыка для всех диэн. Ону быйылгыттан биһиэхэ музыкальный колледжка академия диэн аһыллар. Онно буоллаҕына пока фортепианоҕа скрипкаҕа ыла сылдьаллар, но кэнэҕэскитин баян хайаан да киирэрэ буолуо диибин, онно оҕолору эрэ буолбакка улахан дьону кытта үөрэтиэхтин сөп. Курс курдук дии. Курс курдук, аха төлөбүрдээх курс курдук. Курс курдук буолуо да. Итиннигин муштаайдаабытым быраатта улахан били баяҥҥа үөрэниэн баҕарар дьоннор наһаа элбэхтэр һэ. Это гастролга үөрэттэхпинэ эм баяҥҥа тоҕо үөрэппэккин хотя бы маннык курс курдук иин диэччилэр. Ото музыка для всех проекка биле холобура үөрэтэр преподавателлэр бэйэлэрэ эмиэ инструмены баһылаабыт дьон буолуохтаахтар буолаанно онно кэлэннэр үөрэниэхтэрин эмиэ билии хаҕындыахтарын сөп. Ол итиннэ эмиэ арааһынай тугу элбэх буоллаа онно эмиэ үөрэтэр сир наада, үөрэтэр киһи наада, инструмент наада, база наада уонна ыллыҥ даҕаны оннук боростуойдук таххабат. Биһи итинник аккомпаниаторда курстан аһаа дьыппыт, онно кыаллыбакка оннук сабыллыбыта. оскуолата. Онно бүтэрбит оҕолор билигин нэһилиэктэргэ үлэлии сылдьаллар. Уопсайынан буоллаҕына инник боппуруостаах кэлээччи киһи наһаа элбэх. Особенно ити тыа сиригэр кулууптарга игин наһаа тиийбэттэр. Син биир билигин тыыннаах дорҕооҥҥо төннүөх курдуктар Туох баянистар бэйэт ассоциациялааххыт дии. Төһө бок баянист баар ол ассоциациягар? Билин саха. Ассоциациябыт председатель Мичил Березкин дии. Мин ол ассоциация буолпун. Дьиибэтэ ол баар. Ми баяниста баран да киирэллэр. Баяниста бары киирэллэр. Ол төһө баянист баарын Мичил Березкин бэйэтэ билбэтэ буолуо. Манна республиканы хабан ылар. То испиэктээх улу. Кини билэр точно хас баянист Онно билигин. Хас нэһилиэк аайы хайаан да баар булуктаах буолаа диэн билигин. Дьэ музыка истэбит да өссө баяммыт тыаһын. Училище тематыгар. Биһи өссө тройкалаах этибит. Трофим Егоров диэн үрдээх үчүгэй баянист. Мин кинини ахтыахпын баҕарам бу Раиса Николаевна үһүөн бииргэ үөрэммиттэр. Братья Карабаты диэн манна онно манна барытыгар биллэр Үс доҕордуу дьэ. Үс доҕордуу этибит. 96 сыллаахха гран-прини ылбыта баянистар конкурстара, бастакы баянистар конкурстара. Технар Трофим, Трофим Егоров Хаандыгаттан Кирис Халдьааттан төрүттээх. Биһини кытта хомуйах иһин кини билин бэккэ кэбитэр хуохпуллаа. Дьэ огурман кини аттан ааспатахпына табыллыбат курдук. Мин эмиэ ахтах ол Трофим Егоров маны куоракка Полярная звезда конкурска кэлэр сылы 5 түһүмэххэ миэхэ баяннаабыта тухпар Миэхэ хаартыска да баар. Оһуобай. Чэрэ истэбит да билигин. Миэхэ хаартыска да баар. Импровизация көрдүүбүт биһиги да. Раиса Николаевнаны дьэ хорун хапжаабыт дьоннор болорут. Огына маран атаһын хардаамындан чүлүсэни бүтэрбиппит. Аха, дьэрэ. Уонна өссө түгэн түгэннэн туһанаммын учууталбытыгар махтаныахпытын баҕарабын. Кини баар буолан оттон араһатын мин иһин училищены бүтэрбит буолуохтаахпын. Хотя специальностьпар 5 плюсом ылбытым дии. Доҕоро дии. Атыныгар хин мөлтөһөр оҥостох буолум гынан Аны Раиса Николаевна үөрбүт аайы аны дүүн. Кешаттан айылҕаттан айылҕа биэрбит киһитэ. Кини курдук импровизатор, оттон мин үөрэппит оҕолорбор кырдьыгын эттэххэ суох диэхпин баҕарабын. Дьара импровизация Чэрэ импровизатор. Училищеҕа киирэригэр уже оонньуур этэ. Ону маны бартын оонньуур этэ уже. Туда үөрэҕэ буол. Ну. Чэрэ. Күндү истээччилэрбит баян эйээрэр музыката эһиги санааҕытын кынаттаатын, сүргэҕитин көтөхтүн, иннигитин сырдаттын. Манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт, бүгүн биһи биэриибитин истибит Саха радиотын долгуннар холбоммут истээччилэргэ махтал буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.